Tabi bala peninga semua. Begulai baru kitai ba program Ensera enggau Jerita Tuai. Jerita Tuai. Yah, tabi sama betemu baru kitai peninga ba tusun ke sekali tu inya tusun ke 25 Ensera Keling enggau Kempi Padi Mata Kayau ari Tuchung Bukit Rawan. Terima kasih mayuh-mayuh ngagai bala kita ke semampai nganti aku nganjung ensera. Nya alai ke sekali tu aku dulu madah ngagai bala kitai. Ba tusun ke 25 tu lalu bisi lima tusun ke ka datai mega udah di dipelanja menyadi kitai Desmond Augustine menyadi au laban munyi ku iya barang maya di nganjung cikgu tang aku ngai nya di enda melanja nya laban Nyukung. Terima kasih mayuh-mayuh. Pia mega ngagai semua bala kita tentu kita ka nemu ni penyampau mayuh agi tusun ba kayau ke tu. Enda mayuh menyadi. Em. Nya alai diatu dah manggai ke tusun ke 25 aram. Kitai mendingka iya. Nya alai panjung Bujang Belima Besi enggau uchu iya emparan nyabur sebayan kena tau duti ngasuh danjan. Amat tetachuh chapuh orang rumah panjai ninga seduai iya ke bekenya. Kenda disangka orang tumu pagi amat. Sekeda ke mabuk da rumah Apai Ulap tekenyit endar-endar. Laban rumah asai ke degusak, tanah asai ke berenyang maya tau. Haa. Nya mapa ulap. Iya lalu angkat ninga utai ke bekenya. Iya lalu mansang ke ruai, bala bukai lalu merening iya memagang nya. Au. Nyadi, Tuai Jerit Rengung Langit mega baka nya, menyadi Apai Ulap. Mayuh bala sida iya menyadi. Amat tenyu. Enda nemu ku agi puchat Bujang Tikun Sepalang menantu Apai Ulap nya tadi ninga utai ke nyelai pepagi hari. Nya alai Tuai Jerit Rengung Langit iya lalu bejaku ngagai Apai Ulap. Apu akan pia ku iya. Amat enda bula jaku indu dua iku ke madah ke ka ngambi pala. Enda bula. Ni indu dua iku nya? Nya meh seduai tadi ke udah pansut keruai meda bala orang ke nyu begau semua bediri memagang pening seduai iya. Nikal baru apai ulap tama ke bilik tang menda mukai-mukai menyadi lebuh tama ke bilik iya nadai agi meda indu dua iku nya begulai enggau orang da dapur. Ha. Tanya eba bini iya ni endu dua iku ni orang Panggau Libau dua iku nya. Semua tebelenga memagang. Semina depun penatai sida iya ngasai ke indu nya amat bisi tang diatu enda temu ni maya indu dua iku nya ke mupuk ninggal ke endur nya. Ooh begau sida menyadi. Oh pansut dapa ulap. Iya lalu nyeradak da ruai madahka uji peda magang-magang bilik kita. Peratika indu dua iku nadai iya kena malam. Nya meh semua orang lalu tama. Ni pintu bilik ngederi empu depeda kesadau semua depeda memagang tang puang. Nadai tetemu ka indu dua iku nya. Nya. Tu pemintar endu benang mas enggau jalu kijang indu. Ga uchu kumang. Dini ulih kira kitai. Seduai mega ulih ngajih ke terimpu lesap laban endu benang mas. Iya bisi tinchin ke diberi ini iya suba. Taja nya udah dipulai ke kebendar-bendar. Sumpah tinchin nya menyadi. Ukai ba tinchin ke diberi ini laban siti aja tinchin pengajih ke batang tang sumpah ba tubuh endu benang mena mas ke ba bendar endar. Ha. Sigi lekat ba tubuh iya. Nadai tinchin pengajih pan iya udah besemaya suba ka baka ini da panggau libau pendiau pengidup iya. Munyi ku ini iya mekat lebuh maya ke ka mayar pengidup aka iya emparan suba neh. Iya ke ka nikal ke tinchin pengajih nganjur ti pengajih nya. Ke bendar tinchin amat tinchin uchu ko ini suba. Tang ajih nya sigi udah ba dei. Nya pia ku reti iya. Nya alai dikenang kitai beketu menyadi. Nyadi lebuh maya panjung lebuh maya deka begiga kendu benang mas. Keling, Rumping, Bungai Nuing enggau Unching. Sida empat ke begulai enggau dua iku antu gerasi. Nyu jampat dah singkang baka nya. Laban antu gerasi dua iku ke ninga panjung. Bendar amat nya meh siku bejaku pooh. Laun tua tu adi pia ku antu gerasi siku. Dinga orang dah panjung, panjung orang begawai. Huh. Nadai seduai nemu nya panjung orang ka ngalah ke menua Pau Lap. Haa. Ni. Dia deh Keling bisi ngasai ke utai. Da kita menyadi Keling nyuka nuntung orang ke ka belaban. Tang Keling iya bisi ngasai ke. Enti sida enda chah ke terus rumah panjai maya tu, reti nya tadi, utai ke enda tau enda digiga dambi ba gerasi nya. Tu ga siti pekara. Laban maya tu gerasi nadai ngemena kelambi duai iya. Nya alai, enda mukai-mukai Keling lalu nyelawit ketubuh diri empu. Iya nguing ke tisi. Iya lalu bejaku ngagai Bungai Nuing. Akan baik enggau dua-dua nya niki ke rumah panjai. Lalu orang ke begawai la ke begawai. Lalu kita madah ke nya panjung kita lagi. Aku mulai ke diri empu ngagai sida aka tua ke manjung da pendai. Padah ke nya panjung kita ukai panjung orang sengapa. Pia ko Keling. Nyadi Bungai Nuing ngau ke nya ngamat ke nya. Dia dia nukar Keling ba mua lalu enda nemu diri meh antu gerasi dua iku laban dua iku nya majak ke pejalai. Dia Keling lesap ke diri empu lalu pansut ngechul ba bala mayuh ke diseberai pendai ke udah manjung. Huh. Dia Keling lalu bejaku munyi tu ngagai aka iya Bujang Sempiang Padi. Aka nyadi beketu ku iya. Gerasi dua iku nya enda dibunuh bedau. Bedau dibunuh tu aya. Nya alai ninga bunyi nya dia da Bujang Likau lalu ngansang semak ngagai Keling. Empai dibunuh aka aku dua iku bedau laban bisi utai kena tau enda agi lalu meri peluang meh seduai enggau orang begawai enti ati seduai bebali bebali badas idup meh seduai iya tang enti ati seduai enda ulih ubah nadai ku enggau kami peminta ampun pia ku Keling bejaku. Nyunda munyi bujal ikau. Dalam pengarap ati iya ngarapka menyadi dua iku berubah tang pelaba ke iya sigi enda berubah laban ari suba sigi enda manah ati ka ke semua pekara ngerebut semua utai lima semua sida diri menyadi dua iku iya ke amu nya tadi begulai. Iya siku aja lalu dua iku menyadi enda temu kini agi penunga. Bala gerasi tu lima iku diri menyadi. Nya alai ninga tekat Keling. Dia deh Bujang Melimi Besi lalu bejaku enggau iya. Nama semaya nama danji sempekat. Enti orang ti rumah panjai dia nanah ke seduai iya, dia seduai deka menang. Tenti orang rumah panjai nya enda nanah ke seduai iya, dia kitai deka alah. Pia ko Keling bejaku. Tang kitai kenu ku aku, kami empat iku deka alah laban gerasi diatu nemu kami semina empat iku aja ke datai nyerang numbang. Lalu kita bukai tu pen pai temu orang. Pia ku Keling bejaku enggau aka iya Kemping Padi. Ohh. Enti baka nya, baka tu tu adi. Uchu pia ko Kepia Padi bejaku ngagai Emparan. Nyadi di kingat ka nama lain asai dia da sedu di deka matak bala ari pendai tu. Nyadi kenuai aki di enggau ra begawai dulu. Akan Laja, akan Pungga Aram. Pia ku Keling, kitai ari menua Panggau Libau kin ke dulu. Nyadi bala kita ke bukai ditu kita. Pia mega ngagai di pia ku iya madah ngagai aka iya ipar iya Tutong semua bala kitai enda tau enda ditu dulu. Au mah. Ti kayau kitai tu sigi enda iya bangat lama. Kira meh lama-lama pen nyudah nanchum mata panas di tengah-tengah ubun aji kitai tanda tengah hari nya memaya iya enda laun ari nya. Pia ku Keling. Anai irau bala kita. Au meh pia ku jaku. Nya alai menyadi endu bungai endu benang mas enggau jalu pengawa seduai iya. Tak begiga ke utai keresa ke nya nya macam-macam nyadi. Diselalai ke seduai memagang. Tang semina ke udah dipegai bala orang ke laki nya kena ulih diambi duai iya laban enggai ke berupai. Tang agi ke utai ke bukai ke enda sempat diambi bala orang ke laki keresa pengayau ngepai orang segi abis dikereja ke seduai ngena chara lesap. Tu pemintar seduai iya. Em. Nya alai tembu seduai ke ngereja ke nya tadi lalu danjung ngena ajih nya. Nitih ke angin lalu, lalu ditikal ke seduai ngagai emperan sumpit lalu betemu enggau ini seduai iya Kumang enggau Lulong didin. Nya meh Kumang gaga ati meda chara seduai dua nya ngereja ke pengawa. Udah nya tadi menyadi baru Kumang Benang Mas Jalu pia mega enggau Lulong sida tubuh empat sebaka gaya gamal sama bela ngelesap kediri empu. Peda tak lalu ngayan kediri empu ba mua bala mayuh ke dipendai. Laban Kumang udah nemu chara ke deka dikena Keling enggau Kemping Padi. Nyadi, ari gaya randau tu ku iya, aram bala kitai Kemping Padi dia deh pungga Laja Keling. Sida tubuh empat, semina Bungai Nuing udah datas din menyadi. Laki empat iku lalu indu empat iku mega sama bela berintai ngelayang ngagai pendai sida Apai Ulap. Haa tu iya. Dinga panjung seduai menyadi nya kalau-kalau nyu tekenyit baru ga orang derumah panjai ninga panjung Keling. Enggau Bujang Sempiang Padi ari Pendai. Nya. Lalu maya tu mega datai gerasi dua iku diri menyadi ke begulai enggau Bungai Nuing, begulai enggau Unching, begulai enggau Rumping. Apa sapa ke manjung ke seduai iya nya menyu tekenyit apa ulap laban iya ke ngelala gerasi dua iku diri menyadi. Uka ti ku enda bisi orang manjung orang ari menua Panggau Libau. Oh. Pia ke dua-dua, nyu merening pangan. Enda bula meh orang menua Panggau Libau enggau kenuai bisi. Nya alai merening ga Apai Ulap meda bisi ga dua iku agi. Eh tiga iku enggau seduai iya. Laban gamal Unching, huh, enda jauh sebaka enggau Keling. Tu menyadi ke ngasuh orang ngumbai Unching tu Keling ari menua Panggau Libau. Akai ni. Apo. lalu enggal amat orang Panggau meh ke datai, pia ko Apai Ulap. Lalu lalu lalu. Nya meh utai ke da meligai tinggi. Jenung enggau menteri dilah api nyingit ke pending. Haa. Ape nya mah nyu tekenyit meda bala ke enggau duai di pia dek ku jaku nemu nyu orang Panggau ukai sesengapa amat kah orang Panggau. Au iya meh tu tu Keling nya. Tu Bungai Nuing. Ndai sapa siku dah nya meh rumping menyadi lalu nyaut. Enda aku melajar lemua. Ngai enda ampit. Kai rumping. No. Nya mengenang ke jenung laban iya ke buta tang pending iya ninga. Menteri dilah api ke nyadi ke mata iya. Amat orang Panggau nya menyadi. Amat enda nya bula. Nyin nya keling gamal keling. Nya nya ke besai tubuh siku nya besingkul nya Bungai Nuing. Lalu siku nya Laja. Huh. Nyu besai seput jenung ninga nya. Amat meh semaya apai, pia ku iya. Tetap datai sida ari menua Panggau Libau deh menua tu. Ngarap ke orang ke benama Emparan nama Ayur sama bela datai. Au anai irau tua nganti orang ke betabuh orang ke ngereja ke pengawa aja. Nama tua udah meda darah mensia. Tua enda tau enda mekechit ari meligai tu. Nya udah semaya. Anang sekali-kali negu kaki di tanah. Sekali perejuk sekali pechit kechit tua enda tau enda tau enda terengkah ba dulang pemandi darah. Pia ku menteri dilapi. Ga dia anang enda ngeming aku aka. Nya semaya tua nama tua udah mandi darah. Tua tetap baka selama. Lalu tu meh maya tua ngereja utai ke patut. Au meh, au nadai salah. Nya alai menyadi penatai bala orang tu tadi ke digasak ke panjung ke didinga ari pendai nya meh Bungai Nuing lalu madah ngagai Unching igat su sambut sida iya padah ke nya bala kitai ari Panggau Libau mega sama. Au mah. Nya Munching lalu bejaku menyadi. Apo enggal da di madas aki kita dua iku diri menyadi tu ke betemu dalam pejalai begulai enggau kami ari menua Panggau Libau. Orang ke manjung dinga kita ke dedai di ukai ra bukai nya bala kami. Lalu ku enggal kami tu datai enggau kita pengawa ke beketu. Pia ku Unching menyadi nadai penemu bukai ke disebut iya. Nya. Tuai jerit rengung langit iya berati ke utai tu. Bisi indu dua iku pagi-pagi bepadah madah ke ngambi pala seduai iya. Iya ke bejaku diatu demua nya begulai enggau gerasi dua iku diri menyadi ke disebut Keling Bungai Nuing enggau Laja. Ohh. Tah mena nemu. Ka iya nyebut agai pulap lain enda disebut iya iya enda nyamai ati. Tepeda mah. Tak duku iya menyadi nang semampai di punggung. Tuai jerit bisi ka nemu nemu ati tang kitai enda nemu apa ulap. Laban apa ulap bisi chara iya empu. Bisi kebuah enggau tuju iya empu. Oh ninga da jaku munyi nya jaku keling kenu ku sida ida unching nya. Nya mapa ulah perlu madah ngagai bala. Iya anang tegenung. Orang ke manjung nya ukai munsuh kitai nya. Ukai baka nya ti amat ngayau mulau. Udah te ngachah ke kitai. Kelalu ke temuai aku nya. Pia ke pa ulap nyadi. Huh. Nya bala orang tegenung baka pelekung mabuk ambuh, orang ke nugu baka puyu mabuk keruh. Aa selalu kitai ninga jaku nya. Nya baka ke deh digusak dani sida ke mabuk nyadi ada nyapai bendai ketebung gerumung au tawa. Kena sida ngelalu ke orang ari menua Panggau Libau kenu ku jaku benung nganti dependai atai mutai. Hah. Bah ku ngeleka kita dulu menyadi ba tusun ke siti tu. Bala pa ulap kenu ku jaku ka ngelalu ke orang ari menua Panggau Libau. Tang ke betusun da pendai diatu. Keping padi. Keling. Iya ke amat laja, ke amat pungga. Kumang enggau Lulong, Benang Mas enggau Endu Jalu. Empat iku laki, empat iku indu. Mih sida iya meda. Au, nya alai enggau tu mupuk dulu aku. Terima kasih peninga anang irau laban tusun kitai udah disponsor menyadi kitai Desmond. Tentu aku mega deka nganjung tusun ke bukai. Lalu ensera kitai tu enda jauh agi da pejalai iya. Enggau tu mupuk dulu aku. Terima kasih peninga. Mupuk aku.